Horiseik ita halo pasa revista urjente ba iha membrus ne'ebé maka hirak ne'ebá servisu iha Kuartél Jerál. Iha Kuartél Jerál ita halo pasa revista kona-ba sira-nia karta kondusaun no mós dokumentus motór no karreta nian. Ita konsege prende motór no mós dokumentus, violasaun sira-ne'e por volta 21 pessoas. I horiseik sira mai pasa tiha ne'e, ha'u hakarak reafirma nafatin ba públiku katak Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu ba iha seguransa tránzitu, seguransa rodoviáriu iha munisípiu hotu-hotu, liuliu Diresaun Tránzitu Nasionál, hakarak atu reafirma katak ita lei ne'e vale ba ema hotu. Dala ruma públiku kestiona iha média sosiál katak iha ne'ebé mak jeruk makan jeruk, ka dala ruma PNTL, dala ruma sira asegura malu. Ha'u hakarak frankamente, hanesan kualidade hanesan diretór tránzitu seguransa rodoviáriu, ita-nia tratamentu hotu-hotu hanesan. Ema sé de'it maka viola regras tránzitu rodoviáriu, nia tenke ser kumpre, nia bá selu ba. I jornalista mós agora bele halo leno ba iha motór sira ne'ebé agora ami prende ne'e, imi bele leno ba. I ema 14 pessoas maka selu ona, horiseik, i falta 17 pessoas. Portantu, ita hakarak atu bele publika ba iha públiku katak lei ne'e válidu ba ema. Tanba ne'e, husu ba iha públiku, husu ba ema hotu, sidadaun sira, fó nafatin konfiansa ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu, atu bele impoin regras tránzitu ne'ebé maka Polísia Nasionál Timor-Leste hala'o diariamente iha sosiedade nia leet. Tanba ne'e, karik maka iha lamentasoens, preokupasaun balun, iha tratamentu ladún di'ak, odamatan tránzitu seguransa rodoviáriu nakloke ba ema hotu, halo keixa, hato'o prova, depois, pesoál.